Athusim kipat pat na chun Ed le Lorraine hi akimun. Amani chun mipi ho masanga thilha ho chungchang asei lhon ahi. Thilha ho nodoh ding dan chule athil lhon adeh a Annabelle chungchang chu asei lhon in ahi. Next scene a chun Roger le Caroline te insung mi akisoh in amani chun numei nga Andrea, Nancy, Kristen, Cindy le April amaho cheng hi anei in ahi. Amaho chun in thah akichah u ahin, chengpan kigo u ahi. Mi jouse lut tan hinlah uicha chu alut nom pon, polanga kichat ten aum in ahile, Roger chun abilkol in akailut in. Chapang ho chu hide and clap te akichem uvin, hinlah achanu aneopen April chu polanga thingphung len a chunga kichem in ahile, kichepna neokhat ahin mun ahi. Hiche kichepna chu acheng masate chapang ho kichepna khat ahi. Apau chu insunga kimai lele in ahile, thinga kisem kot sedeh duh khat aumin amun. Chuchu ama agalut in ahile, insung chu athim chet in, chuin ama light akidet in aven ahile, insunga chun kichepna, chapang ho kichepna lui, piano si, dimset amun ahi. Hiche ni jan chun uicha chu jan khovah kei in thingphung kom chu ahap khovah kei e. Jingkah a inneipi Caroline ahung tho chun atahsa ho aga ven ahile, akeng koma chun adup chet chut khat, athop chet chut khat amun ahi. Chuin ama jong pung ijat tam tin aven ahile, pung 3 minute 7 na pung u chun atang den tan ahi. Achanu April jong thingphung langa agavah kit in ahile, uicha chu thingphung koma chu ana thin ana lum in ahi. Chuin inkote akouvin atijat lheh uve. Hitichun scene khat ahung kipan kit in, hiche scene a chun reporter khat hin Ed le Warren te in a chun agachen, thilha gimnei kisei minthang thilha ho akoi jouse chu ahung ven, atah ahi jou ham ti jong chu ahung khol in ahi. Chuin Ed in jong ama latest collection Annabelle doll jong chungchang jong chu aseipeh tai. Abanin Roger te in chu ahung kimu kit in, pung 3 minute 7 lhin chun thilha ahung lang pan kit tan ahi. Hitichun Kristen keng chu thilha khat in ahin kai in, chujou jou chun ahung namse the thu hen lhon in ahi. Chujou jou chun Cindy jong hitichun ahung mangva in, aunu Andrea kotphunga chun alu agakhen in, hitichun agakitat den in ahi. Alangkhat a Caroline jong atahsa tuntun a maha khat ahung dupdoh be kit in. Roger jong polang in apotdoh in ahile, polanga chun vapal khat, pigeon khat hitichun ahung khilhan, ahung kisat in ahi. Hitichun chena chun thilha ho chu ol ol in ahung lang pan tan ahi. Nikhat hi inneipi Caroline le achanu neopen April hi in angah lhon tan ahi. April chu mi toh kihoulim dan hon um jengin achanu, anu chun agaven ahile koima amu kit pon ahi. Chujouvin amani jong hide and seek akisel te akichem lhon tan ahi. Akisel te akichem lhon in anu chun ahol pet tah chun almirah nung langa kot ahung kihong in, khut ahung kibeng in ahi. Chuin anu chun ama chanu chu hinte tin agaven ahile koima amu kit poi. Chunilhah a imu kit tauvin ahile Kristen keng chu amasa sanga hat jon ahung kikai kit tai. Chuin ama kingkhang in kicha tah in kotphung lang chu aven ahile mi um tabang khat amun, na inkote abona katha chai ding tin mi khat chun ahin sei in ahi. Chuin inkote ahung vale koima amu kit pouvin ahi. Anu jong hitichun atahsa dup ho chu achal cheh cheh phat chun lou anei in akiven lhaset tah in aum in ahile, hitia aum jing laitah chun open mi kichep gin khat aja in, chuin ama jong agaven ahile inkote khatcha aum kit poi. Achate khat toh hidem tah room sunga agavet le achate chu nomtah in ana mu kit uvin ahi. Chuin ama jong ogin khat aja kit in hitichun agalhaidoh in ahile common room langa chun koima aum kit pon ahi. Chuin kot noi langa basement langa chun mi ham khat aja kit in, tichun ajui phei phei tan ahi. Basement langa agachen ahile kotphung koma chun kangcha aganai lut in ahile kotphung chu ahung chat le hung kikhah in ama chu akhen khan ahi. Basement sunga chun ball khat koima se louvin ahung kichom lut in, chuin ama kicha val a hung jam a le light bulb chu hung pohkeh tai. Chuin ama jong kicha val le meikhet ahin kihal in, in lang chu anan in hung lhailut tai. Cindy jong hitichun ahung mangva kit in, chuin aunu Andrea in agakouvin, na Cindy dia jan sile na mangva va jeng ham tin asei in ahile, hitia asei pet tah chun chunglanga chun thilha khat ana um in, hiche thilha chun Andrea chu ahin attack tan ahi. Hitia pen gin chu apan Roger in ajah phat chun ama jong alhai jel in, achate ni chu room sung langa chun ahin kailut nana e. Ajing kit a chun university khat akiso kit in, hichea chun Ed le Lorraine in jong thilha ho nodoh chungchang hon, exorcism chungchang chu mipi ho chu ahil kit lhon tan ahi. Chule chun Carolyn nu jong chu ajaovin ahi. Program kichai chai chun Carolyn in Ed le Lorraine chu akimupin, Oi pi le oi pu, keiho nahung thilha hat val behseh jinge, khatvei beh nahung hon a, neihung vetpeh diu ham, tin request abol in ahile, request chu khat teni jong asanpeh tan ahi. Thilha hatna in chu ahung lhung tauvin, chuin Ed le Lorraine in jong radio tobang khat a recording abol lhon in, chuin Roger tenin jong athilto hon chu asei lhon tan ahi. Inauva cha ho athi dan ho, chule anamset dehduh dan ho, chule pung 3 minute 7 lhahseh le insunga thilha alang dan ho, basement chungchang ho chu asei lhon tan ahi. Chuin Lorraine in, Ipi le basement lang chu khatvei beh gache ute, tin ache tauvin ahi. Basement a chun Lorraine in amit asingin thilom chan ho chu agel in ahile, thilha lan dan ho jouse chu ahetai. Chuin Lorraine in Carolyn teni kom chu aseitai. Na insung uva hi thilha khat seh seh lang ahipoi. Atam atam ahi, insunga lang hi tamtah kithokhom u ahi, atipeh tan ahi. Chuin Lorraine in chapangnu Cindy koma chun amasa a toys khat amu chu athumin. Chuin Lorraine in jong toys chu agah ven ahile, mirror a chun anung vet in ahile chapang thilha khat amun ahi. Hichu amasa toys neipa chapangpa chu dan ahi. Lorraine jong polanga in thingphung littah khat koma chun chapangnu thilmuna koma chun ahung kit in ahile, chua nunglang anung vet in ahile thilum chan chu ahekit tai. Hitichun hilai thingphunga chu mi khat kikhai lih dan ahi jong ahin hekit tan ahi. Chuin Lorraine in Roger teni nupa koma chun aseitai. Na insung uva hi thilha tamtah um jongle khat hi akhoh dehset e. Hiche akhoh hi anupi ahi, atin ahi. Hiche thilha nupinu hin nang hi namanchah nom ahi. Nang hi natahsa hi manchah a, nachate hi nangma ma banneicha thasah ding ti hi ama lungtup ahi, tin aseitan ahi. Chuphat chun Carolyn jong chu atija lheh tan ahi. Chule atahsa chunga thil dup dehduh ahin het jong chu asunga thilha lut jeh a chu hitia chu hung um pan dan ahi ti jong chu ahin hedoh tan ahi. Chuin Ed le Lorraine in asei in, na insung uva hi exorcism, Satan ho nodohna ding khat, program khat igol ngai tauve, atin ahi. Chule, chibolna dinga hi permission church a kona kilah angai e, ati kit in ahi. Chuin amani jong a recorder lhon chu ahin kilahdoh kit lhon in, insunga limlui thilha ho umchan chu asim kit lhon tan, akhol kit lhon tan ahi. Chuin Lorraine in asei kit tai, hiche in a langnu hi amin Bathsheba ahi. Ama hi adam laiya satanic ho ahin, ama hin achapa hi satanic pehdoh dinga sacrifice abol a atha ahi. Hiche atha pet a chu apan amu jeh a chu ama hi kicha val behseh na thingphunga chu akikhai lih ahi, ati tai. Hitia thilha nu chungchang le a insung mite ho lim ho avet uva, akhol gil lai tou chun, hitichun radio jong chu ahung gingse he nun in, tichun ajat jat ahin sei pan tan ahi. Chuin pung chu aga ve uvin ahile, pung 3 minute 7 akitoh chet e. Ajing a hiche in a chu exorcism bol dinga akigol lai tou chun, police officer khat hi ahungin, ama jong chun Ed le Lorraine chu akithopina thei thei a akithopi dingin asei kit e. Chuin Lorraine, Ed le Roger le Carolyn te ho chu akitho khom uvin, insunga chun muntina camera fit uvin, chule thilha ahung kihetdohna thei ding mun machine tamtah jong akigot tauvin ahi. Chuin Ed le Lorraine jong basement a thilha chu ahung hol lhon in ahile, chinlhah chun amu lhon tapoi. Hinla, hung kile ding kon lhon chun kot chu achamin hitichun ahung kikhah kit e. Chinlhah chun thilha amu tapouvin, chuchun ajingin ineh khom khat Roger le Carolyn teni chun anei tauvin ahi. Hitia acho thethu lai tah chun Ed in Lorraine koma chun, Boinu, go ju gu e, hui hat ne, polanga von kipho ho ga la lut in, tin asei in ahi. Von alah lut lai tah in, hitichun pon khat chu alengin, Carolyn in mai lai tah chun window chun akingan, chuvin aleng mang kit tan ahi. Chuin Lorraine in aven, Sidi lai chu rene, atin ahi. Aginchat bang bang chun chuni jan Carolyn amut pet chun hiche Bathsheba lha chu ahungin, Carolyn chu asunga thilha ahung hetlutpi tan ahi. Chuin thilha nu lha chu Carolyn sunga chun alut in, Carolyn chu hitichun kangcha chan step ma chun ahung kumsuh tan ahi. Chuphat chun muntin chu ahung ging lenglung in, hiti chun muntin chu ahung ui thethun, ahung namse thethu tan ahi. Chuphat chun Lauren ho le Roger ho chu alhai tou jel uvin, thil umna mun chu agahol tauvin, Caroline chu agadel phei uvin ahile, Caroline chu aumna a chun ana um tapoi. Hiti chun Caroline chu aholmo tauvin, abon uvin akitho uvin, ahol tauvin ahi. Ed in jong hiti chun almirah lah chu aphong in ahile, almirah a chun china thei ko khat amun, le chu ahin jui phei tan ahi. Lampi a chun hiti chun kichepna, chapang kichepna chu adimset in ahi. Alangkhat langa Lauren in jong hiti chun ahung lut in ahile, khao khat amu. Hiche khao chu thilhanu ana kikhailitna chu ahi. Chupet tah chun Lauren jong ko khat a akhilha kit in, hitia akhilha pet tah chun ama akimai lele in ahile, ako ma chun Caroline asunga thilha lutnu chu ana tou in ahi. Chuphat chun thilhanu jong amang tan, chuin Lauren jong torch light chun aga khon ahile, akoma thilha khat ana kikhai in ahi. Chuin ama jong kicha val a hung jam bun ahile, angong a khi chun thilhanu chu ahin nung kai e. Hiche khi chu Lauren chanu in memory a dinga anu ana pe ahi. Lauren jong hitia chu kicha tah in ahung jamdoh in, inkote koma chun athilto ho chu asei in ahile. Hitia asei pet tah chun Andrea chu thilhanu in ahin kai in tichun anung leng jel in ahi. Tichun inkote toh chun akichu uvin ahile, nana in Andrea chu achudoh tauvin ahi. Hitia chu in a thilha chuti lan cheh cheh phat chun Roger te inko chun dalhah ding ati tauvin, car a hung kigodoh tauvin ahi. Hitia dalhah ding ahin ti lai tah chun Lauren chun a inkom uva pukhri khat chu aven ahile, achanu long tobang khat in langa ahin dalhah nu chu amun ahi. Chun phone a call loi chel in ahile, phone ache tapoi. Chuphat chun amani nupa jong in lang chu thidel in ahin del lhon tai. Alangkhat langa Lauren le Ed chanu jong chu a imut pet tah in akeng ahung kikai in. Chuin ama jong akichan athou in, anu le apa chu hung lhung tam tin agaven ahile ahung lhung kit naipoi. Chuin ama jong anu le apan museum thil gimnei ho akoina mun chu agaven ahile, lailah chun hui ana nung in, kolphe ana pen. Chuin Annabelle doll chu ana um tapon ahi. Chuphat chun chapang nu jong chu akichan in chung lang agalhai tou jel in ahile, room langa chun thilhanu chun Annabelle doll chu ana pom in ahi. Ajam got le kot akikhah in hiti chun thilhanu chun chapang nu chu athat got tai. Chuphat toh kitoh cheh chun Ed le Lauren jong in ahung lhung lhon tai. In a chu thilhanu in chapang nu athat got pet tah chun aga chom lut lhon in achanu hon chu ahuhdoh lhon nana ahi. Chupet tah chun phone hung kit in Roger ahi. Roger in kajinu Caroline sunga chun thilha lut kit tai. Ahithei le gangchel in hung kit lhon in tin Ed le Lauren chu ahin kou kit tai. Chuphat in amani jong gari hon ahin kimat lhon in, in lang chu, thilha umna in lang chu thidel in ahin del kit lhon tan ahi. In ahung lhun lhon in ahile Caroline chun asunga thilha ana lut in achate chu sutlih ding tin bahcheh khat ana kichoi in athat got tan ahi. Chuin a inkoten atin uvin hiti chun achate chu athasah pouvin ahi. Caroline chu asunga thilha lut tah jeh in ahat cheh cheh jengin, pasal ijat le kitho vang u chun aman tup jou tapouve. Thilhanu chu asunga lutna hitia chu achate chu khat beh thasah teitei ding ti chu ama lungtup ahi jeh chun aman uvin ahile Caroline jong chu hiti chun apeng jeng tan ahi. Caroline chu hiti chun thilhanu chun basement langa akai jel kit in hiti chun pasal ho jouse chun adel kit tauvin ahi. Thilhanu chu alut kit tan, Ed chu alol a ameh kit tan ahi. Hiti chun pasal ahuhdoh vang chun ajou mong mong tapouve. Chupet tah chun police officer pa jong hung toh chan in, chuin ama jong chun thilhanu man lah chun ajah uvin, anahna in thilhanu chu aman uvin, chair khat na atousah uvin, pon akhuhden tauvin ahi. Hiti chun chair toh thilhanu chu khauvin ahel beh uvin, Ed in jong exorcism chu ahin pan tan ahi. Hitia abol pet tah chun thilhanu chu ahung lunghang in, atouna chair toh chun atahsa chu ahin dom tai. Hinla Ed in jong athilbol chu anga deh pon, hiti chun Pathen thu chu asim jing in ahile, thilhanu chu hiti chun chomkhat ading den in, cheuvin ahung khil amat deh in, chair jong ajah deh in, akihenna khao jong chu akilham tai. Chuin thilhanu chu ahung thoudoh kit in, hiti chun Ed thusei chu ajah nom lou jeh chun leiko khat a alhailut jel tan ahi. Chuin Ed in jong adel phei kit in, athilsim toh asim den kit in ahile, thilhanu jong chu alunghang cheh cheh in, alunghang cheh cheh in ahi. Alangkhat langa Lauren in jong chunga pat ahin khokhel in, tichun thilhanu chu aluchunga chun angam in thu chu asei den lhon a le, Caroline tahsa chu ahin dalha got tan ahi. Phat chomkhat jouvin Caroline in jong kho ahin he tai, hiti chun alainat behseh in akap tan ahi. Ajingin tahsan a chet chun in inkote koma ahungin hiti chun nomtah in akichem khom tauvin ahi. Chuin Ed le Lorraine jong ave lhonin, chapangnu kichepna thilha toy chu ahin choi lhonin, amani museum a chun akoi lhon tai. Hiti chun thusim jong kichai tan ahi. Hiche thusim hi tahtah hin nopna sah u ham nasah lou ham comment section a hin pen. Thank you, bye bye.